Un o'r problemau mawr sy'n wynebu'r byd heddiw ydy llygredd, ac yn enwedig llygredd plastig. Be di'r problem efo hwn? Wel, i ddechrau mae plastig yn gallu cymryd canrifoedd i dorri lawr, a peth plastig ddim yn torri lawr o gwbl. A da ni'n gwybod hefyd bod o'n beth drwg iawn i fywyd gwyllt. Mae llawer enghraifft o bagiau plastig fel hyn yn cael eu taflu mewn i'r môr, a morfilod a crwbanod môr yn meddwl mae sglefrod môr, jellyfish ydyn nhw, yn bita nhw, a wedyn mae'r plastig yn lladd yr anifal. Mae'n enghreifftiau hefyd o anifeiliaid ac adar yn mynd yn glwm mewn plastig ac yn marw mewn ffordd trychinebus o araf. Felly, be allwn ni wneud i helpu? Wel, llawer peth. Defnyddio llai o blastig yn y lle cyntaf. Ydych chi wirioneddol angen prynu y botel ddŵr plastig na? Pam ddim dŵr o'r tap? Hefyd, ailgylchu. Pam ddim ailgylchu y plastig? Mae hwnna yn mynd i helpu'r blaned. Mae yna ddigonedd o lyfrau allan yna i helpu ni gyd daclo rhai o broblemau mawr y byd. Llyfrau fel Newid Hinsawdd, hefyd Sbwriel ac Ailgylchu, a llyfr bach gwastraff. Felly pam nawch chi'ch llyfrgell lleol, ymunwch a sialens darllen yr haf, a byddwch yn arwr y byd gwyllt.